Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada subuh kini kita masih Allah berikan kesehatan, bisa kita melangkahkan kaki, mengayunkan tangan sampai kita ka surau untuk melaksanakan salat subuh berjamaah. Salawat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauladan kita, panutan kita dalam menjalani hidup dan kehidupan. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, sebelumnyo kita membahas tentang hal-hal yang membatalkan puasa. Kini awak lanjutkan pembahasan awak di dalam kitab I'anatut Talibin, bab saum, bab puaso, juz yang kaduo. Wa yubahu fitrun fi saumi wajibin. Disebutkan bahwa dibolehkan babuko pado puaso yang wajib dengan sebab sakit yang memberikan kemudaratan. Jadi, kalau awak puaso, lalu kemudian awak sakik, nan panyakik ko tadi ko memberikan kemudaratan ka awak, iyo bana ko puaso awak, anu, batambah parah sakik awak dek, kemudian rusak organ-organ tubuh awak dek, wa yubah, dibolehkan awak indak puaso. Nah, awak nan kini kan lai sehat sajo nak. Nah, kalau yo tibo sakik, baa magaknyo lai, buliah awak babuko atau buliah awak indak puaso. Jadi, itulah agamo awak ko indak menyulitkan doh. Tapi kalau rancak nyo, jan sakik-sakik awak. Karano sakik tu ndak dikehendaki, tapi katiko nyo tibo, buliah nyo manjadi panyabab awak indak puaso. Jan beko bakarandak indak puaso, bamintak lo sakik. Awak maleh puasonyo, ya Allah, agiah je lah sakik ka awak, ya Allah. Asal ka indak puaso je, asal ka dapek karinganan, tu badoa lo sakik. Manga sakik didoanyo. Tapi apokoh awak sakik tu ndak puaso, kamudian ndak ka dibayia doh? Indak lah doh. Nan puaso ko ka babayia juo. Manga sakik dimintak-mintak. Ha, rancak cegak nyo mintak. Ha, cegak awak, talok awak puaso. Dek puaso ko nikmat. Taraso dek awak baa raso urang ndak makan. Itu kenikmatannyo. Jadi, kalau seandainyo kondisi itu terjadi, kan namuah mujua ndak dapek diraih, malang ndak dapek ditulak, kok nyampang tibo lah sakik tu namuah, itu ndak lo awak menzalimi diri awak doh. Pokoknyo bapuaso nyo. Ado carito doh ko kesempatan ko mah, Ramadan ko mah. Wak sakik barek, bapaso lo takah tu. Tu namonyo awak menzalimi diri awak namo tu. Memberikan kemudaratan ka tubuah awak. Baagamo ndak takah tu doh. Ha, ndak namuah samangat-samangat ndak bakatantuan je doh. Nah, jadi dibenarkan boleh indak puaso dalam kondisi itu. Samo takah hal apo tu? Samo darurat itu, keadaan itu yang membolehkan awak tayamum. Contoh, awak sakik barek. Sakik awak tu ndak buliah awak kanai aia doh. Ha, tu alai tayamum awak. Atau memang awak ndak memperoleh aia doh. Ha, fa illam tajidu ma'an, tayamum awak tu. Kalau kamu tidak mandapek aia, boleh tayamum. Jadi, ado sebab. Kalau seandainyo awak tidak melakukan kewajiban itu, kalau ada sebab, itu boleh. Contoh sebabnya adalah sakit berat. Seperti, ya, contoh, kalau dia puasa, ha, takuiknyo akan terjadi sakit berat. Alun dibaco lai penjelasan ko kan kaji nan lah baulang-ulang aja. Baulang-ulang. Kini awak marujuk ka dalam kitab I'anah ko. Jadi supayo a nan awak lakukan itu ado pengetahuannyo. Jadi agamo tidak menyulitkan, tidak mempersulit. Allah akan berikan perintah kepada manusia sesuai dengan kemampuan manusia itu sendiri. Ndak ado nan dibabani dek Allah Taala tu nan barek dari awak tu. Oh, diagiah awak ujian, diagiah awak cobaan, berarti sesuai dengan kadar kemampuan awak. Jadi, jan sampai mangeluh lo ni, "Baa mangko awak taruih je, urang lain tu gen, ha." Kadang-kadang kan sanang kalau di urang tu dapek, anu, musibah, urang lain tu gen, ha. Manga urang lo didoaan. Katiko tumbuah tajadi ka awak, awak sabar. Awak tahan itu. Jan sampai balapeh lah ka urang, urang je nan banuan. Ha, tu lo dalam awak baagamo harus ado rambu-rambu. Atau dalam kondisi apo ciek lai yang dibolehkan awak indak puaso, wa fi safarin qasrin. Awak kalau dalam perjalanan, takah ma perjalanan awak yang dibolehkannyo awak salat kasar. Nah, jadi, dak dulu barek-barek doh kok dalam perjalanan awak. Ha, perjalanan awak ko lah samo lo hitungannyo dengan lah buliahnyo awak salat kasar. Di situ buliahlah awak indak bapuaso. Nah, tentu, kalau seandainyo awak bisa bertahan dulu, silahkan ditahan dulu. Kalau ndak talok lai, nan jaleh awak malam baniat, kalau ndak talok lai, silahkan awak batalkan puaso awak. Tapi jan dipikian, dibenarkan, dibolehkan awak batal puaso ko perai je awak. Lapeh je indak. Indak doh, tetap fa iddatum min ayyamin ukhar. Ha, katiko awak lah ndak parjalanan lai, lah mukim awak, mako awak mambayia. Ari kan bayia, dibayia puaso. Yang dibolehkan awak babuko tu, indak puaso tu, bukan parjalanan pendek. Nyo bajalan siko ka Padang, kemudian, oh, batal puaso parjalanan ka Padang. Ha, nyo. Berapa jarak tempuhnyo? Jarak tempuh e kalau dalam bahaso anu e ko duo marhalah. Duo marhalah namo e. Kalau dek awak bara meter, lupo mo kilo ya. 96 kilometer ya. 96 kilometer, duo marhalah namo dalam kitab fikih. Di siko kama tu? Siko Payakumbuah lah bisa tu. Tapi kalau tumbuah takah ko kini, tumbuah takah ko kini, parjalanannyo tu kan ndak lo, ndak ado lo nan sulik bana parjalanan awak lai. Ka manga awak. Ha, disabuik di siko, parjalanan nan ma nan dibenarkan, nan dibuliahan puaso tu, babuko, ndak puaso tu, bukan parjalanan pendek dan bukan pulo parjalanan maksiat. Kamudian, lanjutannyo, "Wa shaumul musafiri bila dararin ahabbu minal fitri." Puasonyo orang musafir dengan tanpa ada darurat lebih baik daripada tidak puasa. Itu lo tu. Payakumbuah tu ado cemiang, saliangguak je. Jadi disabuikan, justru awak bapuaso, awak dalam perjalanan itu tadi, justru itu lebih baik. Nah, di dalam Al-Quran disabuik tu, "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Bahwa jika kamu berpuasa, justru itu lebih baik. Nah, kalau seandai perjalanan yang istilahnyo yang mambuek awak kok naiak otobus awak, kemudian perjalanan jauah takah, tu masih memungkinkan lah. Yo, kan teori tadi patang kan awak lah ado kaji muntah mah. Nah, kalau seandainyo awak teori-teori muntah itu, kalau lai ndak tamakan muntah itu baliak atau ndak basangajo muntah, ndak baa doh. Tapi kalau yo memang dalam perjalanan itu mambuek awak darurat, sulit awak pamuntah, itu kalau takah tu boleh awak ndak puaso. Tapi syaratnyo duo marhalah tu tadi ya. Perjalanan lah sekitar 96 kilometer. Nah, jadi inyo kan memang ndak bisa lo awak menghukumi seseorang tu samo jo awak, karena iyo takah pamuntah tadi. Oh, perjalanan jauah, muntah awak asli. Nah, itu kan disebutkan, kalau memang darurat, talok dah bajalan matu, lalu mulai luyaknyo tadi. Itulah pangalaman ambo tu katiko di Bengkulu. Di Suwok ko lah mangalayau-ngalayau, iko lah mangalayau-ngalayau. Wah, wah, cek. Tapi akar lai. Ado nan pamuntah tu bana. Mulai dari barangkek sampai ibo, awak ibo, ibo bana. Ai, baa pulo, dicaliak ka suok, paruik awak lah mangurunyam lo, dicaliak takah tu. Itu parasaian, Buliah. Nyo awak dianjurkan awak puaso tu makan sahur. Nan penting awak baniaik. Mangkonyo awak tu katiko samayang tu, di kanan awak manco niaik. Supayo kok takalok dah makan sahur awak. Tapi makan sahur tu kan berkah namonyo. Kok aia sakalai kan. Tapi kok takalok awak tu baa magaknyo lai. Ndak mau makannyo doh lai. Dia anya ndak ado. Ndak namuah. Adih, adih. Iyo mano? Manga sagaleh. Sagaleh adih ni. Sagaleh tu banyak tu mah. Sadaguik adih. Itulah berkah tu. Oh, betul ya. Ndak mau makan eh. Tonton besok. Besok mau makan lai. Katiko lah babuko suak. Kok, oh, sahur. Oh, lai tu. Kecek ambo kok babuko indak lo namuah. Itu nan cameh, Mat. Kok lai babuko lai namuah, memang ado jo urang nan makan pagi sahur tu, ado nan indak namuah, gai. Iyo. Ado tu, kalau iyo takah tu minum je iyo sagaleh. Kali jago sahurnyo, Mak, eh? Sahur ni buek jago, eh? Minum je sagaleh. Kok apo gai lai kok, kok iyo teh gai, yang mambuek kuaik lah awak. Kikiro yang mambuek kuaik atau kok madu gai, kok nak namuah nasi, eh. Kok susu gai, kok kue gai, nan ma nan lamak lah, nan ma nan tabukak selero lah. Roti lai ndak ado. Dih. Ha, kalau makan urang kayo tu malah roti je makan. Pokoknyo, apapun awak makan katiko makan sahur tu, anian, tu puaso awak, nan makan awak tu berkah. Kok sangenek lah namuah, usahoan awak sahur. Jadi sahur ko ndak harus nasi batenong babubuang gadang tu gai doh. Nah, jadi ambo pun kecek ka kawan ambo lah ramping ambo ancak. Mangkonyo memang takah-takah kini puaso Senin Kamis tu lah umpamo hukum itu lai, lah bisa ndak sekadar sunaik je tu lai. Lah bisa manjadi hukumnyo wajib lah supayo sehat. Nah, kadang makan tu katiko mangko tutuah je. Dulu payah makan. Nah, kini malah makan, tapi puaso ko, yo takah tadi, ndak lo namuah banyak-banyak dah. Lah, jadi teorinyo bahwa puaso orang musafir itu tadi tanpa ada darurat itu lebih baik daripada babuko. Jadi, ndak namuah sambarang-sambarang parjalanan aja dah. Nyo pi parjalanannyo parjalanan maksiat atau malakukan sesuatu yang tidak dibenarkan, nyo latiah-latiah lo di situ. Itu ndak benar. Jadi, perjalanan itu adalah perjalanan yang memang dibutuhkan untuk itu. Contohnyo, awak pulang kampuang, awak dari Jakarta, tu awak pai mudik, contoh, walaupun mudik tu sunat, kini kan ka dilarang mudik tu. Walaupun kondisi seperti itu, Awak pulang kampuang kan rindu jo keluarga awak tu, ah. Tu iyo, silakan. Ndak ado masalah. Kalau awak pulang kampuang dari Jakarta, kemudian awak ndak puaso, perjalanan itu melelahkan bagi awak. Jan disamo lah, eh. Ah, kalau jo pesawat tu ndak ado masalah, pesawat itu. Ah, salianggu, salianggu, takalo, sudah tibo, tibo jo, eh. Ah, nyo kok jo oto. Ah, kalau pai jo oto kan, nyo ndak bisa lo disamoan, ado nan talok, ado nan indak talok. Bagi nan indak talok, nan buliah. Jadi anu lo, caliak ambo, ambo nyo tahan je, puaso je ambo je. Ndak namuah dibawa-bawaan. Hukumnyo kini adalah karano puaso ko ibadah badaniah, ibadah badan awak. Salah satu syarat itu adalah talok puaso. Kalau seandainyo inyo puaso, mangarunyam-ngarunyam je tu, wah, cak tu kan, maluyak-luyak je muntah tu tadi, tentu ndak, manzalimi lo diri awak. Habis dia dalam paruik tu lah guncang selalu, eh. Bara lamo tabayang dek ambo tu, 14 jam. Itu je tadi tu. Muntah je karajo tadi. Itu masing-masing. Jadi, keadaan-keadaan khusus itu, itulah yang membolehkan menjadi alasan seseorang boleh untuk tidak berpuasa. Tapi jan dilupoan bahwa nan ganti nanti tetap wajib. Alai, yang menyebabkan awak buliah babuko atau buliah awak indak puaso, ciek lai. Karena takut rusak atau binasa atau, apo namo, sengsara awak dengan puaso disebabkan lapar atau dahaga. Sekalipun ada dia itu sehat dan mukim. Nyo sehat, ndak sakik doh. Nyo mukim, nyo ndak musafir doh. Tapi kalau nyo puaso, inyo sampai lapar, nyo sampai dahaga, taniayo diri deh, rusak diri deh. Ah, tu boleh indak puaso. Jadi tigo tadi tu, ah. Ciek dalam keadaan perjalanan, pesakik, atau dalam perjalanan, atau karena tantu ndak sambarang-sambarang, itu rekomendasi dokter, rekomendasi orang yang punya wewenang atau otoritas untuk menyatakan, "Ibu, Apak ndak buliah puaso doh. Kalau apak puaso, tangga bauik paruik ibu tu deh," cek. Kok tangga kan bauik deh beko. Ah, rusak deh beko, cek. "Oh, batua lah, Bu Dokter, deh, awak bulan Ramadan ko iyo jo cenan jo awak puaso deh. Belo lah awak ka puaso lai." "Iyo, tapi Ibu, Apak, kalau puaso, ko lapeh-lapeh tulang tu beko," cek. Ah, kalau lah takah tu, jan sok-sok lah awak lai. Bapapaso nyo ndak. Ah, bilo lah awak sehat nanti, ah, dibayia puaso awak tu. Kemudian, Azra'i berfatwa bahwa wajiblah bagi para petani yang, oh, petani hasadin, para petani yang bekerja keras dan sebagainya, apapun bentuknyo sejenis itulah, nan diwajibkan tetapnyo mambaco niaik malam hari satiok malam. Kamudian, di dalam parjalanannyo puaso, dapek dek nyo musyaqqatun syadidatun, yo bana musyaqqat, kasulitan dek nyo puaso, maka boleh nyo indak puaso. Ambo petani. Petani ko lah itu lo anu ambo ka juo. Atau sejenisnya lah. Kok nan nampak dek ambo tukang urang tangkang kerel, wah. Itu je karajo tadi. Dalam parjalanan beko, inyo contohnyo mangalami kasulitan untuak puaso, ndak tahan puaso tu lai. Urang bakureh, urang dalam bekerja dengan, hah? Karajo barek, nan inyo tu hidup dengan pekerjaan itu tadi. Inyo tetap wajib malam e baniaik. Tetap wajibnyo malam itu adolah mambaco niaik e. Awak puaso beko malam, puaso pagi, baco malam. Lalu kamudian sadang nyo bakarajo tu, kok lai sampai tahan, sampai buko, mantap. Oke. Tinggi nilai. Tapi kok ndak tahan doh, itu, mako boleh nyo bapuaso. Nah, tapi urang awak memang kan berhati-hati. Sabananyo nak agamo ko ndak lo sasulik nah. Nah, kalau tumbuah takah tu, mangalami kasulitan, silakan babuko. Ha, tapi kalau indak ado kasulitan, kecek awak aja deh. Lah, mau batanyo lah puaso lai. Ha, anu awak deh. Ha, itu tidak sah, tidak boleh. Jadi, mangkonyo, meninggalkan puaso atau boleh awak tidak berpuaso, itu dengan alasan seperti tadi. Bahkan sampai seperti urang bakarajo kareh bana, dipertimbangkan. Dari karajo, mangko, kalau urang mangaleh di Pasa Baluang tu, tamasuak karajo kareh ndak tu? Hah? Urang mangaleh ko duduak aja je ndak? Duduak, eh. Tigo sebo, tigo sebo, ah, baju rayo, baju rayo, kan itu je ndak? Nan inti bana ko disebutnyo fisik. Karajo fisik, karano ibadah puaso ko adalah ibadah badan, fisik awak. Ko dicontohan di siko adalah hasadin, petani. Ah, petani dan sebagainya, dan sejenisnya. Anu diwajibkan tetap malam itu mambaco niat. Jadi, kok iyo anu, kok lai bisa langsuang, berarti awak lah baniaik. Lah ado niaik, lah dapek. Nah, kalau seandainyo di siang harinyo, di perjalanan ditemukan kesulitan, silahkan babuko. Tapi kok indak, lanjut terus. Nah, tu kaji. Wa yajibu qada'u ma fata, wajib mengqadha apa yang luput. Ah, nan indak, anu, nan indak awak karajoan, wajib awak qadha. Indak puaso awak, dek karano awak sakik. Sakik lai mungkin cegak. Indak puaso awak, dek karano dalam perjalanan. Perjalanan ko yang menuntut awak untuk tidak berpuasa. Bukan perjalanan maksiat. Atau karena rekomendasi dari dokter, awak masih barubek, ndak buliah puaso dah, buliah puaso doh. Maka wajib mengqadha, walaupun dengan uzur dari puaso yang wajib, seperti Ramadan dan nazar dan kafarat dengan sabab apo? Sakik atau perjalanan, atau dek sabab awak meninggalkan niat. Nah, itu. Jadi niat ko yo bana, kalau awak ndak ado baniat, dianggap awak tidak berpuasa. Wajib awak mengqadha, bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, iko nan tatulis di dalam kitab. Atau apo lai, eh? Atau dengan sebab haid, atau yang menyebab, sebab nifas. Ah, itu awak wajib mengqadha. Ah, tadi, ado tanyo? Fidyah. Fidyah sajo. Kan nyo ndak ado talok kan, lai mah itu mah akut. Kecek dokter, "Bu, ibu mah kambuh. Ndak buliah ibu, anu tu. Ndak cegak, potensi cegak ge ndak ado ko lai. Pokok ibu ndak buliah puaso doh." Jadi, ado lai, baru bayia fidyah. "Wa alal ladzina yutiqunahu." Jadi, mambayia fidyah tu bukan urang tuo sajo. Kalau nyo panyakiknyo akut, panyakiknyo tu ndak mungkin cegak lai. Nyo urang tuo lah renta, tu belo ka mudo urang tuo ko lai. Lai do ka mudo urang tuo ko. Nyo lah tuo renta mah. Atau orang yang sakit ndak mungkin sembuh lai. Takah mah akut tadi. Lah tu baa lo lai panyakik tibo nan takah tu lo. Ah, kecek dokter, "Bu, kalau ibu, ah, ko mah ko lah mah akut ko." Atau kenek jo baru, yuang, masih kenek doh. "Yuang, yuang ndak bisa puaso-puaso doh, yuang. Ah, yuang ko mah akut ko, ko puaso jangkang yuang dek ko." Hadih, Bu. Kalau itu baa lai, fidyah. Lah, oke. Nah, kalau seandainya ada yang tidak berpuasa disebabkan, walaupun ado uzur lah, seperti dengan sakit atau perjalanan atau meninggalkan niat. Jadi, mangko niat ko ibu-ibu ndak buliah ditinggaan. Mangko urang tuo waktu malam manjalang solat tu nyo baco dulu. Karano fardu di situ. Kalau awak ndak baniaik, ha, kana-kana lah awak tu, berarti awak wajib qada tu. Iko nan acok lupo kecek awak, awak lah puaso je, tapi awak dinilai tidak puaso karano awak ndak berniat. Mangko patang tu kaji awak tantang niaik tu baduduak mano cicik a model niaik. Niaik tu minimal tu dalam ati awak lah ado terkhatar di dalam ati awak. Awak harus tahu awak baniaik tu alun. Nah, bahkan sampai awak baniaik, kalau seandainyo awak ragu, alah baniaik awak atau alun. Ah, tu fajar masuak, tapi kan lah ado dalam pikiran awak, lah ado baniaik atau alun, itu sah. Tapi alah masuak fajar tu alun. Fajar, soal fajar, tapi ndak niaik nan nyo raguan. Takah tu bana manuduakan kaji tantang niaik puaso. Jadi, ndak lamo puaso-puaso batatahan makan jo minum je doh. Takah tu bana kaji niaik ko, mangko di dalam berbagai macam kitab menempatkan pembahasan tentang niat itu pada penempatan yang pertama. Mangko baibadah ko talatak di niaik. Mangko kaji-kajinyo di situ manjadi dasar poin. Lah, ini ndak bagaya soal niaik-niaik ko. Ko disabuik siko, wajib mengqada, samo lo takah urang sakik, samo lo takah urang perjalanan, au tarku niyatin, atau disebab meninggalkan niaik, disejajarkan itu, atau disebabkan karena haid, atau disebabkan karena nifas. Ditempatkan di limo tu tadi, ya. Dek karano nyo sakik, atau nyo perjalanan, atau nyo maninggalkan niat, atau nyo haid, atau nyo nifas. Bukan disebabkan nyo gilo, atau bukan mabuak yang dibuek-buek. Ha, jadi kalau seandainyo nyo gilo, tu baa lo magaknyo lai. Ha, tu ndak wajib qada tu pada saat tu nyo gilo. Gilo tu ndak ado wajib mengqada tu, karano inyo ndak waras. Baa lo nyo ka baniaik, tak lai tantu dek kecek tu, indak. Namo je gil. Iyo, tu nan sakik talatak. Itu nan sakik parah tu tadi, buliah nyo indak puaso, dan itu mambayia fidyah. Iyo. Nyo, tapi sakik taruih nyo lai, ndak ka mungkin cegak. Tapi kok ado sasudah, istilahnyo, nyo takah tu mah. Kalau seandainyo ndak ka mungkin nyo cegak doh lai, tu nyo fidyah sajo. Tapi kalau ado beko rasonyo pambahasannyo, kalau seandainyo dalam 1 tahun tu ndak mungkin nyo cegak doh, berarti nyo cukuik mambayia fidyah. Tanpa qada. Kalau seandainyo sakiknyo tu adalah sulit diharapkan sembuh. Samo takah tadi, si buyuang tadi, yuang, yuang kiro mah akut. Ndak ka mungkin cegak lai doh. Kecek dokter lah takah tu analisis medisnyo. Ah, kalau takah tu, baru mambayia fidyah. Nyo kan alun tuo doh lai. Iko bukan persoalan tuo, tapi soal panyakik. Lah, jadi contohnyo, awak masih iduik jo baru lai. Alun mati awak doh lai, tantu masih malekat kawajiban ka awak. Ah, contoh, kok solat tu tetap jo solat. Nan puaso tetap jo puaso, tapi kalau nan sakik, nan indak bisa cegak tu bana, ah, ganti puaso lai fidyah. Nan fidyah tu nan ganti puaso. Berarti nyo lah masih dianggap beribadah. Nan urang nan sakik tu tadi, nan alun mati lai. Kalau lah mati, yo baru ndak paralu sumbayang lai. Contoh, awak sakik tagalatak jo, tetap awak sumbayang. Sumbayang tu untuak urang iduik. Iduik jo lai. Karano nyo ibadah badan. Kalau lah bapisah umua jo badan, ko ndak ado wajib jo lai. Tapi kalau zakat nyo adolah harto. Kalau ndak ado pitih awak tu, ado ka zakat ah. Haji gabungan antaro badan jo harato. Badan awak cegak, awak kuaik, tapi pitih untuak barangkek ndak ado, ndak ado wajib doh. Tapi kalau sumbayang, lai iduik jo awak lai, lai bangok jo awak lai. Sumbayang. Ndak talok tagak doh ko, duduak gai. Ndak talok duduak, lalok gai. Ah, lah barbaring. Ndak lalok doh, barbaring gai. Lalok sumbayang. Ah, barbaring. Ah, barbaring gai. Ah, mato je mangarik. Katonyo, cek, Ustaz, misal awak kan waktu mudo-mudo kan hamil, kan? Kan ndak puaso, ndak talok puaso. Dan saat itu mungkin, ya, ndak lo taganti doh. Ado beberapa lah, kalau awak sebulan penuh tu ndak puaso. bulan selanjutnya atau boleh tahun-tahun selanjutnya, awak, misalnya kini ko ambo lah tuo gitu kan, ambo ganti dengan Senin Kamis itu ndak masalah. Ah, saya ganti Senin Kamis ko, awak mukasuik, eh? Ah, niat, eh, Senin Kamis. Niat, di samping niat mengganti puasa itu, ya, itu aja. Kamu kadang-kadang Senin Kamis tu, ya, niat puasa, ya. Alah, diduduak niat liak. Ha, ko nan ka paralu diduduak liak. Lah. Ha, iko jan beko didabel aja sakali, eh. Kalau menurut mazhab Syafi'i, kini ko lah banyak nampak di Facebook lah dibuek tabel itu, matrik itu. Tabel, eh, kalau tamasuak wanita yang hamil tu tadi. Di mano wanita yang hamil tu sendiri yang khawatir terhadap kesehatan diri dan anaknya, tetap nyo wajib mengqadha. Nah, tetap mengqadha, pertanyaannyo, walah tuo ko bilo ka mayia? Apo ko tuo dulu, wah, kini kan ndak ado ko lai. Silakan awak mengqadhanyo kini. Tapi, nan ambo ingin dudukan, awak mangqadha lai satiok Senin Kamis. Pertanyaannyo, niatnyo apo nan baco? Iyo, di sampiang awak Senin Kamis, tu awak mangqadha lo, ndak ado pakai di samping-samping doh. Kalau puaso qadha, qadha saja. Ndak paralu Senin Kamis lai doh. Walaupun hari Senin, walaupun hari Kamis, niat awak jaleh peruntukannyo. Ah, niat awak kini puaso, puaso qadha lah. Ndak paralu basabuik nah puaso qadha dek karano hamil, dek karano haid, ndak. Qadha aja. Qadha saja. Ndak paralu disasabuik puaso Senin e doh. Ndak paralu disabuik-sabuik puaso Kamis e doh. Justru dek basasabuikan Senin Kamis manjadi batal. Ndak banilai puaso e doh. Jadi, nggak boleh disebutkan puasa sunat. Nah, wah, namonyo puaso qadha, basabuik lo puaso sunat. Kadang-kadang kan iko, Senin Kamis kan, ah, sunat. Sekalian itu untuk mengqadha. Ndak boleh pakai sekalian tu doh. Pakai sekalian atau di samping, ndak boleh. Qadha saja, walaupun hari-hari Senin, walaupun hari-hari Kamis, lah tabaok nan sunaik ko dek nan wajib. Jan basasabuiknyo nan sunaik tu lai. Qadha saja, saja. Nah, iko mangko diulang-ulang takah ko supayo duduak. Tadi je maningga niat sajo, wak wajib qadha. Apo lai kalau seandainyo awak mambayia no awak, basasambia lah sakali. Di sampiang awak iko, awak harok awak banyak labo ko, kiro nilai ndak ado doh, ibu-ibu. Ndak, iyo kan kadang awak kan indak, ya, ndak tahu awak jumlah bara lai puaso yang awak ganti. Mungkin ya awak dek punyo anak kan. Yo. Ah, bara lah nan ka diganti tu, ndak tahu lai tu. Iyo. Lah, jadi, iko ambo ulang baliak, sabananyo puaso tu tadi kan utang. Ka depan ko nan mudo-mudo nan sampai pangajian iko, memang ndak buliah awak indak tahu jo utang awak doh. Memang ni sampai iduiknyo dicatek jo utang awak, Pak. Tapi kok nyampang kini tu baa lai, dulu ndak taetong dek awak doh. Ah, ambo salalu bek rumus e tu, contoh e bara umua awak, ah, bara lamo anu, bara awak jumlah anak awak. Kan bisa awak bayang-bayang tu, minimal e lah punyo ukuran minimal. Wak labiahan silahkan. Tatapi, dalam niat awak tu tadi, itu ndak buliah disambia-sambia nan lain. Kameh-kameh dulu. Katiko awak maninggalkan niat awak sajo, awak wajib jo qadha tu. Tetap qadha ko nan labiah diutamakan. Iko salalu diingekan, karano ibu-ibu ambo, apak-apak ambo kasado e, itulah rajin puaso Senin Kamis. Kini, tolong dikana utang dulu, bayia utang dulu. Walaupun hari Senin, walaupun hari Kamih, didudukan dulu niatnyo qadha. Lah, iko kan untuak awak karajoan ko, ko ibadah awak. Nah, nan wajib pokoknyo qadha sajo. Ah, mau qadha awak tu disebabkan haid, atau nifas, atau dek karano maningga niat, atau dek karano sakit, atau dek parjalanan, ndak paralu sabuik nan tu doh. Nan jaleh qadha. Kan takah tu tantang pambahasan niat awak. Kalau nan qadha, qadha. Disabuik lo di sebelumnyo, kalau awak manghimpunkan niat awak itu dalam satu puaso, manghimpunkan tu awak gabuang-gabuangan. Awak ni puaso qada, puaso Asyura, atau puaso anam, atau puaso Senin. Ndak buliah. Contoh puaso Asyura jatuah hari Senin. Awak puaso Asyura iyo lo, puaso Senin iyo lo, puaso qada iyo lo. Bayia utang iyo lo. Batal karajo, mubtilatun, anguih kasadoe. Ya. Nah, ambo berharap kalau awak membahas pengajian awak ko kini, intinyo adolah awak harus memperjelas qada dulu niat awak tu tadi. Lah, mangko baa mangko babaoan kitab ko supayo duduak rujukan awak tu jelas, sahinggo amaliah awak tu pasti. Jadi, urang hamil tu ndak buliah bayar fidyah? Ndak. Kalau mambayar fidyah itu, nyo hanya khawatir terhadap diri, hanya khawatir terhadap dirinya sendiri atau anaknya saja. Mambayar, ndak, nyo ndak, nan qada dan mambayar fidyah, duo ibu-ibu. Tetap qada tambah fidyah, tidak fidyah semata. Kalau awak khawatir, awak ndak puaso doh, awak hanyo khawatir terhadap kesehatan anak awak, oh, duo jadi itu. Tapi kok ado khawatir jo diri awak sandiri, khawatir awak, kok puaso awak, sakik awak dek, nah, tu qada ciek itu. Atau khawatir terhadap diri awak, khawatir terhadap anak awak, tu qada ciek. Ciek. Tapi kalau khawatir diri awak ndak babaa doh, artinyo nan puaso tu kan awak. Nan puaso tu awak. Ibadah awak. Ha, manjadi duo, dek karano awak khawatir terhadap anak awak sandiri. Anak awak sandiri kan Islam, fisik awak kuaik juo. Hanyo pertimbangan anak sajo jadi duo. Qada dan wajib. Nyo lah ado matrik dibuek urang kini tu. Kalau khawatir terhadap diri saja, qada saja. Khawatir terhadap diri awak dan anak awak, qada saja. Kalau khawatir diri awak ndak babaa doh, hanya khawatir terhadap anak awak, qada dan fidyah. Fidyah. Nan ka mambayia fidyah tadi, nan sakik tagaletak tu tadi, atau nan urang sakik akut, ndak mungkin nyo anu doh. Ha, ndak mungkin cegah. Atau urang lah tuo renta, itu baru fidyah. Manduduakan ko dulu, awak mambaco menurut mazhab Syafi'i seperti itu. Lah, nan utang ko paralu kana-kana. Utang puaso mukasuiknyo. Lah, ado tanyo lai? Iyo. Nah, jadi kalau nan puaso anam tu kan ado lo nilai kalebihannyo tu. Kalau seandainyo awak, ko baconyo beko ado penjelasannyo. Kalau seandainyo awak sudah rayo, silahkan awak puaso anam dulu. Setelah puaso anam tu kan masih ado waktu awak. Oh, boleh ganti lain waktu. Kalau puaso anam, silahkan di puaso anam. Iyo, boleh. Itu kan hari momentumnyo puaso anam ko di bulan Syawal lo nyo. Kalau beko lah bulan Zulkaidah, ndak usah anam lai. Nan qada kan bisa di hari-hari lain. Jadi ndak berlipat, ambo pernah ndak batanyo dulu, katanya kalau hamil ndak puaso bayar fidyah. Terus kalau nggak diganti puasa. Jadi dari di tahun yang sama ndak awak ganti, tahun berikutnya juga ndak, katanya akan berlipat-lipat. Ya, berlipat. Menurut mazhab Syafi'i, kalau contohnya awak butang kini bulan tahun 1442. Fa'iddatun tu kamu mengganti di hari lain dalam tahun itu sebelum masuk bulan Ramadan berikutnya. Baru sesuai dengan jumlahnya. Tapi kalau lah lalai awak, terlewati tahun berikutnya, sebelum limo mambayia jadi 10 lai. Jadi, dua kali lipat ganti. Dua kali lipek, tambah lo tahunnyo sakali, tambah lo lipek aja lai. Poso taruih. Mangko awak tu didorong segera supayo ndak ingin awak kanai dando, bayia capek. Tu, iyo tak, nanti akan tibo tu dalam kitab anu ko, do ko. Kaji awak ado di dalam. Jadi intinyo adolah, kalau utang tu ndak dipadian, utang tu larut doh. Dibayia di hari lain. Itu diagiah kemudahan, tetapi bukan dimudah-mudahkan. Diagiah kesempatan kini ndak puaso. Tapi bayia di hari lain sebelum masuk lo tahun berikutnyo. Itu intie pembahasan iko kurang berkembang. Dek karano awak banyak pembahasan itu wajib puaso, wajib puaso lah, puaso, puaso ni ndak wajib. Ko ndak taetong. Ndak takana lai, kiro awak lah tuo je. Utang nan patang ko, kalau dietong paik-paik, Ibu, wak pakai papan tulih, puaso awak tahun sekian. Kan etongan ambo tu kan umua 15 tahun. 16 tahun, alunnyo babayia utang ko lai. Lah bara etong tu, ko limo lah jadi 10. Tu kiro tambah lah limo je lai. Tu jadi 15 lai. Kamudian nan 10 ko tadi, alun jo babayia, nyo tambah lai limo ga. Alah manjadi 20. Kalipatan nan limo tadi, nan partamo lah jadi 20, dek karano lah jadi 10. Nyo tambah lai limo je lai, limo ko lah manjadi lah 10, berarti lah 30. Bara agak ti etong-etong tu lah. Kalau bicara tantang denda kalipatan. Lagi, lagi, Mas. Kalau seandainyo ndak tahu urang tu masuak denda, bah, kini tahunnyo berubah tu. Iyolah, puaso lagi mati lai. Ndak, mangkonyo awak mangaji tarawih tu supayo awak tahu sabananyo apo yang manjadi kawajiban awak. Apo yang jadi rumusan awak? Mangko awak berpegang dengan paham awak, iko kaji awak, dan kaji ko tadi adolah untuak ka kito amalkan. Karano nan namo utang, utang ibadah, iko ado kasempatan nan diagiah. Kalau nan samayang tu, ndak ado awak sabananyo mambayia utang doh, wajib satiok ado awak karajoan samayang waktu tadi. Kalau nan puaso, awak takah ibu-ibu haid dan nifas, itu ado kesempatan untuk tidak berpuasa di tahun itu, di bulan itu. Tetapi, silahkan diganti di hari lain. Itu contoh. Lah, bialah, tangguang je lalu, tingga je nan lain dulu. Lah, tu ya. Ya. Kalau, oh, sangenek. Di dalam kitab Majmu' disebutkan di dalam kitab Majmu', sesungguhnya mengqadha di hari yang syak itu adalah wajib segera, karena wajib menahannya. Ko ibu-ibu, mau jalehan ko. Hari yang ragu tu bilo? Contohnyo, patang. Kan ado kapatang awak kan hari Senin tu, hari Salasa awak puaso. Ado urang nan ragu, kecek antahlah tanggal 1 Ramadan kini atau 30 kini. Kiroe inyo ndak puaso doh, hari sabana lah 1 Ramadan. Ha, inyo ndak puaso doh. Wajib segera mangqadha. Lah salasai bisuak puaso lah rayo hari, ha, nyo qadha dulu. Kok salasai puaso anam tu, sudah puaso anam tu qadha nan hari ragu tu tadi. Mangko awak dalam awal puaso tu sandiri, iyo memang ado kajiannyo. Kiroe lah mangkontong-tong bulan ko lah gadang tu. Aku kan ragu, awak kecek awak ka 29, kiroe lah 1 Ramadan. Kalau nan ragu seperti itu antara 30 Syakban dengan 1 Ramadan, itu wajib segera mengqadha. Ndak cukuik puaso, oh, 28 puaso awak kiroenyo. Wajib mengqadha segera. Kalau sengajo, Wan. Ha. Iyo, urang lah 2 hari puaso, nyo baru maniliak, baru. Kau sengajo namo tu. Awak maniliak kalau di siko namo emang. Iyo, tahu lo buat iyo tu. Iko memang perdebatan iko sajak dulu kan ndak salasai doh. Ndak namo salasai. Alhamdulillah, awak di siko tu mah, sajak ambo lah taun bara mah siko tu. Tu lah kito yakinkan, karano baa? Awak yakin, awak bukan ikut pemerintahnyo tu, tapi ado ru'yah yang dilakukan. Kaji ambo adalah ru'yah. Lah dilakukan ru'yah itu ajo. Jadi, kalau seandainyo pada akhirnyo, oh, ternyato lah rayo hari tu 28 puaso awak, atau 29 puaso, 27 puaso awak, wajib segera qadha. Jadi salah-salah lo, kok iyo tumbuah takah tu, iyo nyo wajib qadha. Awak gembira, alhamdulillah, awak tamat. Iyo. Pernah kan Iyo, kalau seandainya nan puaso ko 29 atau 30, ya, ndak ado sampai wajib jadi kan. Kalau selalu nampak bulan lai, ganapan 30. Nah. Kalau urang 30 hari 9, butang wajib. Butang wajib. Dalam hitungan itu teka tu. Lah, kemudian ada sebuah pandangan kebanyakan bahwa sesungguhnya orang yang meninggalkan niat wajib juo nyo manahan puaso, tapi nanti nyo mengqadha, tapi tidak segera. Mako kaji jaleh ko, awak ndak ado baniaik wak doh, tapi wajib juo awak manahan, tapi awak mengqadha nanti, tapi ndak diwajibkan segera doh. Oh, mungkin ko bulan Muharram, atau ko bulan Zulqa'il, anu, bulan Rajab, atau bulan Rabiul Awal. Ko kaji jaleh ko, awak malam ndak baniaik doh. Puaso awak tawihan lah, tapi awak tetap wajib qadha. Kan kaji tadi kan wajib mengqadha, posisi nifas, haid, sakit, perjalanan, dan meninggalkan niat. Takah tu bana. Ko kaji ko, kalau awak ndak baniaik malam tu, mako silahkan ajo awak manahan diri, puaso awak, tapi nan awak nanti wajib qadha, tapi qadha ndak mendesak doh. Apo lai kalau seandainyo takah hamil tu tadi, tu sebenarnya kan sebelum tahun berikutnyo lah dibayia ni. Nah, niko takah tu jo urang maningga niaik tu sebelum tahun berikutnyo lo. Nah, jadi tingga lo tu tahun berikutnyo, pokoknyo sebelum tibo tahun berikutnyo. Acik, Cuk, aku. Misalnyo awak ko, yang namo urang awak padusi ko kan banyak sibuknyo, nah. Jadi waktu sahur, alah tamakan nasi, eh, alun niaik lai baca itu. Nah, niaik ko kan malam, eh. Nah, niaik ko tadi, mulai dari terbit, tenggelam matoari, nah, malam tu tadi, sampai terbit fajar. Kalau lah terbit fajar, niaik poyo, niaik lai jo malam, ah. Nah, maksudnyo kan Alah makan, oh, alah makan. Awak alun niaik, sah. Ndak ado masalah dah. Yo, pokoknyo niaik e asal bilang terbit fajar je lah. Ya. Lah, alhamdulillah ya. Lah, pokoknyo niaik itu bateh e alun sumbayang subuah awak lai. Nah, lah. Lah sanang tiok tu. Lah, barangkali itulah kaji awak pagi kini. Memang kaji ko pembahasannyo kasus-kasus, dan iko paralu manjadi catatan dan perhatian awak. Karano tu kurang tersosialisasikan, kurang tersentuh. Kalau materi ceramah wajib puaso, wajib puaso, iyo, puaso ko wajib. Ah, tapi baa caro, iko mangko e kito kaji secara mendalam, bahkan urang nan maningga niaik je, mako kaji kan. Ah, wajib juo manahan, tapi qadha. Ko tambah utang wajib tu, ah. Ko nak padusi je, dak apak-apak ge awak ge ko. Nan ma indak baniaik awak. Mangko ambo salalu nyinyia niaik-niaik, niaik ka anak ambo sampai lah baco niaik nak, lah baco. Nah, itu. Lah, itu barangkali demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.